sambigan. Pagdayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radyo! Responsable na pagbalita, pagdayon nga ipalagnan. Magasig pero sigurado, aksyon na may yayapag palanggan. Pagdayon Aksyon Radyo. Pagdayon Aksyon Radyo. Pagdayon Aksyon Radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Life is what we make it. Mga anak, ari na si Mama. Ari na ako. Nga nagpakita ka pa sa amon. Napulo ka tuig mo kami naging bayaan! Karon! May guya ka pa nga mag-atubang sa amon? Mga anak, mapaatag ako. Wala ka sang dapat ipaathag sa amon! Wala ka sang pulos sa pasisang ilay! Hindi ka namon kinahanglan! Ginakaugtan ka namon! Maayo pa nga napatay ka na lang! Mama, sa diin ka, tinaga ka ginasambit sang iya mga anak, nga ginakaugtan siya. Mama, sa diin ka, isa naman ka matahong kag makatalando kasing-kasing kasaysayan diri sa aton nobela sa kahanginan. This is my life. Sa kasaysayan. Mama, sa diin ka, isa naman ka produksyon sang MBC, Manila Broadcasting Company, DYEZ, sa Bacolod, Aksyon Radio.
Funny how a lonely day can make a person sane. What good is my life? Funny how a breaking heart can make me start to say, what good is my life? Funny how I often seem to think I'll find another dream in my life, till I look around and see this great big world is part of me and my life. This is my life. Kagkaron sa kasugpon sa gato nobela sa kahanginan. This is my life. Saya kasaysayan. Mama, sa tiin ka. This is me. This is my life, and I don't give a damn for lost emotions. I've such a lot of love I've got to give. Edna, Arman, malalon ka sa akon. Mismo sa dubang sang lungon ni Jay Patring, iambal ko sa imo nga panangga ko ikaw. Arman, Inang rason ko nga nagkabalik-balik ako dili sa bayasong. Tungod sa imo. Unang ko parang nga pagkakita sa imo. May nabatsyagan ako. Kag hindi ka na magkakas sa pensar ko. Arman, daw hindi ako makapati sa ginapan mo. Matuod ang tanan nga nabatian mo. Palanggata ka. Kag buligan ko ikaw sa pagtuon mo. Ako magasto sa pag-eskwela mo. Arman, Hoit na. Himuon ko ang tanan makatapos ka lang sa kurso mo. Tungod palangga ko ikaw. Gagimuon ko ang tanan nga mangin malipayan ka. Arman, Palangga mo man ba na ako? Ha? nahinalian gid ako sa ginhambal mo. Hindi ko pa masabat ang pamangkot mo. Handa ako nga magulat. Pero matuod nga palangga ko ikaw. Kag hindi ako magdulas sa paglaom. Naibalang ko. Palangga mo man ako. Hindi ba lahit na? Ambot. Mabilin ko, anay, ikaw diri, Arman, ha? Matimpla pa ako sang kape sa mga nagapulaw. Sige. Pwerte man ang arte ko ba? Doolay pikam. Pero naibalang ko nga mabigay kagid din na. Mangin akon kagid. Jotay lang bulatik sa imo. Madala ko gid ikaw. Ako pa. Wala pa sang babae nga nagpangindi sa akon. Mangin akon kagid. Norma, may bulong ka da sa hilanat? Ha? Kwan, nga anong mahilanat ka? May ara, kalain sa pamatsyag ko. Ano? Ginahilanat ka naman? Abibibinong? Ay, po, kainit sa imo nung? Ay, nagangut-ngut ang tiil ko. Ano? Hindi ka manugid kay Edna. Hindi ako gusto nga magproblema siya. Buwas ng lubong ni Patring. Kagduga nga, kaguol sa iya. Pero nung, pasi kon ano na ina. Abi, palantawa ko sang pilas mo sa tiil. Aryo, arga ibaw ka sakit. Baby. Oh, Oh, Diyos ko nung, nagatubig ang tiil mo. May ho? Kaguho, naganganga ang pilas mo? Abi ko, ane ko, nag-ayo na ini? sa mapatay si manang mo, Patring, naubog ko ini sa tubig. Kagbulit sang lunang ang tiil ko. Ay, abo, Diyos ko, wala ka na sang bulong, haw? Wala na. Kamanga mahal pangadhaan sa to. Mahal gani nung, pero kinahanglan ina sang pilas mo. Maayo man lang niya. At tagi lang ko balas ang para sa ilanat nga bulong. Ati ho, ano nga, dali lang kay makuha ako.
Papi Arman. Uy! Miss Beautiful! Ari ka gali? Oo. Mapolo man ako Bisan, pila lang ka oras. Amo ba na? Apong ko na eh. Dala lang ako mapungko sa tupad mo, Arman, ha? Okay Maayo kay. Wala ka pagari makapauli. Oo. Wala na akong magpaulit kung buwas naman sa agang lubong eh. Nga wala ba kakanto din iloy mo? Ako na ba ginatrangkaso si mamang kang manghod ko nag-eskwela. Amo bala? Dumaano nagikuntani ako nga. Makilala ang iloy mo kag ang manghod mo. Ha? Nga man, Miss Agatha? Siyempre, no. Gusto ko makilala ang palaabuton ko nga ugangan. Ano? Ay, abaw. Basit kilatan kami sini. Sige lang Pila ka adlaw. Bakit ay kami ni Mama? Hindi bala, Arman? Ay, Diyos ko. Ginahilasan ako. Ay, kanami kog sa maliit nga ini. Iyo. Ay, abaw, tulukab lang si Bruhilda, ho? Mo, pero tigil ang kapot siya sa sabot ko ni Arman nga nag-istorya sila, ho? Pabay sila. Ay, amot niya. Kalain, tulukon kay Bruhilda. Sige, di, nagkakapaikrat siya kay Arman. Kay Arman, ho? Balanan, di ba nga type yung si Tisoy? Sinon. Ay, amot, Doon akong ginapangilkigan. Wala ginihuya si Bruhilda, no? Tulukab lang bayo iya, ho? Ang blouse siya, ho? Kawawa sang dughan. Kag nakabakles pa siya, ho? Ay, Diyos ko, yung bota. Ay, dosago nga yuyot na. Baba mo, Ay, ha? ang baba. Pabay ida sila. Namian man si Arman nga daw. Matapik ng lawas ni Day Agatha sa lawas siya. Uy, nagapangimon? Ano nga nagapangimon man? Way Ako mangimon kay Arman. Hindi ko man siya nobyo. Gani bahala sila nga duha ni Agatha.
Funny how a lonely day can make a person sane. What good is my life? Funny how a breaking heart can make me start to say, what good is my life? Funny how I often seem to think I'll find another dream in my life. Till I look around and see this great big world is part of me and my life. Kas, masugod ng misa, ho. Pagkatapos ang misa di sa kapilya, malubong na ta. Madiretso na ta sa abas. Sino mabilin diri sa kapilya, Kas? Ako na lang, En. Ako na lang mabilin diri. Ikaw na lang? Oo, ako na lang. Man malaga pa ko isang dahon sang kabugaw agod pag-abot sang nagakumpanyar, mainit-init pa. Mga duha ka oras pang inyo lakton kag makalabot pa kamoy sa patyos ang abas. Sa diin si tatay man? Ari ako, Edna. Tay? Joy, Nung? Ay sus, hindi na Ano oras ang misa, Edna? Dugay-dugay masugod na, tay. Joy, nga daw nagakuriit ka kung magtikanghaw. Kuana. Nung? May pilas ako sa tiil. Sakit kong ilapak. Pero magwanta. Magwantahon ko lang. Tay, kalayo, balas ang lalakton ta. Nung? Ay sus, hindi maayo nga. Magupod ka sa paglubong, Joy. Oo, tsakto na nga ang balit siya, Norma. Hindi ka nalang mag-upod, tay? Hindi ba imong hindi ako mag-upod sa paglubong? Amo na lang ini ang katapusan nga pagserbisyo ko kay Patring. Kag makita ang asawa ko. Hindi pa ninyo ako pagpaop doon sa paglubong. Agwantahon ko ang kasakit sa tiil ko. Makadulong lang ako kay Patring sa katapusan nga palahuwayan. Maupugid ako sa lubong sa asawa ko. Tay. Joy, ako may balo sa imo, ah. Kung hindi ka gin makatakot karon sa paglakat. Abaon ta kayayat, Joy. Sinod ko. Katapusan na nato nga pagserbisyo kay Chay Patring. Ganitong basan taman ang serbisyo niya sa aton sa buhay pa siya, Joy. Hindi balakas. Husto ka, Kas. Hindi na lang ang katapusan nato ng pagserbisyo. Kag pagkakita kay nanay. Hindi na natin siya makaupod tuntog sa no. Patring. Patring asawa ko. Patring. Patring. Ay, malapit na lang ta, Joy. Jutay na lang nga antos kag makalabot na tayo sa patyo. Sinon, inutanganay si tatay. Pahuwayanay kita. Sige lang, lakat ng balaka mo. Masunod lang kami sa inyo ni Choy Pidong. Ako naman ang mabagay Choy Pidong sinon. Arman, hindi na lang Arman. Hindi kinakapoy na si Sinon. Sa akong naman, aba Choy. Arman, makahuluya. Sige na. Ipapanaog na si Choy Pidong. Sinon kay ako naman ang maapasan. Sige, ah. Kung makapoy ka na gani, ako naman luwa tumaba kay Choy, ah. Choy, panaog ta kanay, ha? Si Tisoy naman ang maaba sa imo, Choy. Sige, Sinon. Dahil lang, ha? Tindog na, Choy, tindog. Sige na Choy. Aba na sa ako na. Kalayo na sa mga upod tao. Arman. Okay, sabayo Choy Pidong. Patindog na ko ha. Sige. Kabugat sa ako na Arman. Kamagaan. Dahil na mo. Una ka mo. Masurod kami ni Choy Pidong. Dila ko yung sa likod ni Arman, ah.
Agad nga makita ko sila ni Choy Pidong. Apoy, manba. Kagkadanlog pa sang Banas. sa pagkanto din sa patio. Ari gid man tatuan. Oh, Arman. Salamat, Arman, ha? Ay, abaw, kaluluoy man si imo, Arman. Naayawan ka sang aba sa akon. Wala sa kaso. Anong, hindi na ta magdugay pa. Ilubong na lang natin si ng patring. Kung nagaguo mo, basi pala kung gulpilan pusda kang ulan. Madali lang, Blasidro. Gusto ko anay nga masugilanon si Patring antes ninyo siya igulo sa buho. Sige, sige. Oo, tigay nyo dyan si Choy Pidong. Total katapusan naman lang ni. Atay, dali ka. Napalapit kita sa lungon ni nanay. Dali kahit na. Dali. Uy, din siya, hindi na tayo magsunod. Patring, hasta na lang kami diriha. Hindi pa kami makaupod sa imo ni Edna tungkol may obligasyon pa kami sa isa kang isa. Hindi ka magkapalaka, Patring. Tumanon ko kidyang handom naton kay Edna. Karon nga kami na lang nga duha ang nagapangabuhi. Masubo man nga. Wala ka na sa amon tupad. Tingwa namon nga mga buhi nga kami na lang. Naibalan ko nga bisan ato ka sa malayo, hindi mo gid kami pagbayaan. Ubayan mo kami permi Patring, ha? Ubayan mo gid kami ni Edna. Kabuligan mo kami. Nga mga muyo sa mahal nga Diyos nga buligan kami sa amon pagpangabuhi nga duwa. Patring, ha? Ubayan mo kami. Ubayan mo kami perpirid na. Life.
Funny how I often seem to think I'll find another dream in my life. Till I look around and see this great big world is part of me and my life. This is my life. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sa ngaton matahong nga nobela sa kahanginan. This is my life. Saya kasaysayan. Mama, sa diin ka. Ginsulat kag sa direksyon ni Annalie Mirabel. Isa naman ka produksyon sang MBC, Manila Broadcasting Company, DYEC, sa Bacolod, Aksyon Radio. Let me